Louis Lloyd ar gig gynta. Gefn y rhwyd, dim problem i'r blaenwr. Williams. Yn syth i'r gornel isa. Zach Clark. Clark ymhell bell dros y trawst. A dyna'r camgymeriad cynta yn y gystadleuaeth mor smotyn. Clark yn methu. Os na gyfle i Caergybi fanteisio. Jones yn gyfforddus. A'r fantes yn cael ei chadarnhau. Joe Fo, a chi gic dda. Kane Roberts yn erbyn McMullen, y golwr yn mynd y ffordd gywir, ond ydi reit yn y gornel. Morgan Owen. Owen yn rhwydo. Murphy. Murphy, ond yna'r arbediad gan McMullen. Arbediad campus gan y golwr ifanc. Mendes. Dros y trawst! Paulo Mendes. Boes bach, cic warthus arall gan Caernarfon. Summers Jones, arbediad arall gan McMullen. Wel am rollercoaster o gystadleuaeth o'r smotyn. Does na neb yn gallu sgorio ar hyn o bryd. McMullen i mewn oddi ar y trawst i dor rhwyd. Mae'n dweud wrth y cefnogwyr i fod yn dawel a mae wedi gosod i farc gyda chic o smotyn arbennig o dda. Owen i'w chymryd i'r gornel ucha. Gwych gan Thomas Owen. Matty Hill ar gig, mae'n taro'r trawst. Caernarfon yn methu eto. A nawr te, os yw Hotspur yn sgorio'r nesaf, maen nhw drwodd. 35 saflen gwahanu'r ddau dîm. Y tîm o ardal y gogledd o'r Llewin sy'n drwodd i drydedd rownd Cwpan Cymru. Mae Caernarfon allan am ddrama yma yng Nghaergybi. Alex Jones yn capten ar gig dyngedfennol. Mae'r cefnogwyr ar y cae. Mae yna olygfeydd gorfoleddus o ddathlu am noson i glwb Hotspur Caergybi. Caernarfon o'r uwch gynghrair wedi curo yn y modd mwyaf dramatig a'r capten Jones yn selio y fuddugoliaeth am noson yng Cwpan Cymru.